Hello, good afternoon. I am Monica Isoyot. Ako hi Eliza. Number 1 is, kamusta na it imo relasyon hit Diyos? Harayo ka ba ha iya o harani? Explain mo ng bongga. Diri na actually masusuga kon harani ba kami o harayo ha Ginoo. Pero higugmaon namon hiya. Ngan diri la namon hiya higugmaon, nakakahinumdom liwat kami ha iya. Nakakahinumdom kami nga may-ada Ginoo nga pirmi aada ha amon para buligan kami ngatanan. Bisan kon diri kami perpekto, pero nakakahinumdom kami ha iya. Ngan maaram kami magpasaylo ha mga sala nga binuhat namon. Ngan bisan kon danay may mga sulay nga aada hit amon paligid, maaram kami bumalik ha iya presensya. Ano it mga rason nga nakakaulam nga diri nakakapag-ampo o nakasimba? An mga rason kon kay ano diri ako nakakasimba, kay kadak-an kada adlaw it mga ngan pati it weekends, damo it school works, ngan usa da mga rason kay busy ako hit mga trabahoon hit panimalay. Ngan diri la ini an mga rason kon kay ano kami diri nakakasimba. Kadalasan, damo it amon mas inuuna kaysa pagsimba. Inuuna namon it pagsi-cellphone or kadalasan, nakaturog na la kami hit amon balay. Ano it imo kinikita nga kinahanglan hit simbahan pagbuhaton para makaenganyar pagpadayon maging aktibo ha simbahan? It kinakailangan hit simbahan pagbuhaton para makaenganyar pagpadayon maging aktibo ha simbahan, siguro kailangan hit simbahan nga it mga sugad, mga member dinhi hit simbahan, kailangan nga ig-invite it mga tawo nga diri na nakakapagsimba. Para hira magkamay-ada oras para magsimba, pwede daman kada holiday mag-conduct it simbahan hin misa, kay asya man la it libre nga oras hit mga tawo.